Sebelum menonton video ini, mohon dukungannya untuk like dan subscribe, agar channel Safa Health bisa terus berkembang, sehingga lebih banyak teman-teman semua yang bisa terbantu untuk sembuh dari penyakit sinusitis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat pagi ya teman-teman semua. Jadi ini aku kemarin itu dapat email ya dari Edi Wibowo ya. Jadi mohon izin untuk membacakan email ini ya, agar ketika teman-teman ada keluhan mengenai hidung, sinusitis, ya rinitis ataupun polip, itu harapannya bisa membantu yang lainnya juga. Jadi bukan hanya yang bersangkutan ya. Oke. Ini ada email dari Edi Wibowo ya. Assalamualaikum, pagi bang, saya seminggu ini mengalami batuk pilek ya. Awalnya ingus biasa aja, setelah 5 hari ingus terasa bau, dan kadang ada muncul seperti benang merah bersamaan dengan dahak ya. Hingga hari ini masih belum sembuh, kepala kadang terasa sakit sampai ke area pipi ya. Mohon bagi pengalamannya bang, bisa sembuh dari sinusitis ya. Oke. Ya ini memang dilihat dari gejalanya ini sudah ke sinusitis ya. Salah satu cirinya adalah hidung bau dan sakit kepala sampai ke pipi ya. Jadi saya jelaskan dulu pengertian sinusitis dan pilek ya. Jadi sinusitis itu adalah peradangan di rongga sinus ya. Umumnya ditandai dengan pilek atau hidung tersumbat. Jadi bisa pilek aja atau hidung tersumbat aja. Dan itu ditandai dengan gejala lain ya, seperti nyeri di sekitar wajah, pipi, kepala, alis, dan juga kalau sudah kronis itu hidungnya itu bau gitu. Nah, terus perbedaan dengan pilek biasa atau rinitis ya. Rinitis itu pilek ya, pilek biasa nama medisnya itu rinitis ya. Kalau pilek biasa itu gejalanya itu kurang dari 2 minggu itu sembuh ya, 7 sampai 10 hari itu bisa sembuh. Sementara kalau misalkan sinusitis itu lebih dari 2 minggu ya. Ya ini ya. Ya ini dari Edi Wibowo ya. Ya itu ya. Jadi kalau sinusitis ini harus menghindari 3 pantangan. Yang pertama adalah debu, dingin, dan juga asap ya. Oke. Nah terus sebenarnya kalau sinusitis ini secara umum ya, sejauh ini yang paling efektif itu adalah dengan melakukan irigasi nasal ya, sama seperti yang saya lakukan, yaitu melakukan irigasi nasal ya. Jadi silakan Bang Edi Wibowo ini lakukan rutin irigasi nasal ya. Lakukan irigasi nasal malam sebelum tidur ya. Jadi rutin ya, malam sebelum tidur itu lakukan irigasi nasal dengan 500 ml larutan irigasi nasal ya. Jadi bisa gunakan garam cuci hidung Gold ya. Itu banyak sekali yang sudah sembuh dengan garam cuci hidung Gold. Silahkan cari saja di Google atau di marketplace Shopee, Tokopedia, dan Lazada ya. Nah terus hindari pantangan, debu, dingin, dan juga asap ya. Kemudian jangan merokok ya. Nah kemudian kalau dulu ketika saya masih berjuang untuk sembuh sinusitis, jadi tiap pagi itu saya jogging ya 10 menit ya. Saya jogging rutin 10 menit setiap pagi. Joggingnya di tempat saja, tidak harus keluar rumah. Nah terus hindari minuman kopi, kemudian teh hangat dan susu itu ya. Itu ya. Semoga Bang Edi Wibowo ini segera sembuh ya. Oke. Itu ya, tetap semangat ya. Tetap semangat, semoga segera sembuh ya. Oke. 8 hari yang lalu, jadi ada yang tanya, Pak mau tanya ya, kalau hidung bau busuk apa bisa terus menerus irigasi nasal? Saya tadinya bingung, bau busuk dan sering sakit kepala ya. Baru seminggu irigasi nasal, sakit kepala pusingnya sudah hilang ya, tapi bau busuknya masih sering muncul. Apa bisa hilang bau busuknya Pak ya? Oke. Ya ini jadi memang ini kasusnya itu sama persis kayak saya dulu. Jadi saya penderita sinusitis kronis ya, hidung bau busuk, dan kalau misalkan sakit kepala ini ya ini wajar ya. Jadi ini memang
efek dari sinusitis itu pasti yang ada namanya sakit kepala ya. Jadi kepalanya itu sakit ya, sakit nyeri, dan wajah atau pipi itu rasanya itu seperti ditusuk-tusuk ya. Nah, apakah dengan cara irigasi nasal baunya itu bisa hilang? Bisa ya. Jadi silakan lakukan terus irigasi nasal ya, nanti secara perlahan ya, bertahap itu baunya itu pasti bisa hilang ya. Oke ya. Jadi kalau misalkan sinusitisnya sembuh itu nanti bau busuknya itu juga hilang ya, sakit kepala hilang, dan efek-efek lain yang terjadi karena sinusitis itu juga hilang ya. Nah, irigasi nasal yang benar itu adalah irigasi nasal menggunakan 500 ml larutan garam khusus cuci hidung, dan larutannya itu hangat ya. Jadi bukan cuma 10-20 cc, itu bukan ya. Jadi silahkan tonton video-video saya yang ada di YouTube ya. Saya sudah berikan semua bagaimana tips saya, perjalanan saya bisa sembuh dari penyakit sinusitis ini sampai sekarang juga sudah benar-benar sembuh, sudah normal ya. Oke ya, semoga bermanfaat ya. Tetap semangat ya, tetap ikhtiar dengan cara cuci hidung. Oke. Jadi mohon maaf ya, ini banyak sekali DM yang masuk tapi tidak bisa terbalas satu persatu. Ini banyak yang tenggelam juga ya, banyak sekali, ini sampai 2 minggu ya. Jadi teman-teman kalau misalkan ada pertanyaan mengenai sinusitis ya, entah itu rinitis, polip, dan lain-lain ya, boleh DM saya di Instagram. Tapi ya mohon maaf ya, tidak bisa saya balas satu persatu, dan kalaupun saya balas, saya mohon izin sekali untuk membacakan konsultasi tersebut ya. Jadi saya bikin video state seperti ini harapannya agar bisa membantu yang lainnya juga ya. Jadi yang lainnya yang tidak terbalas juga bisa ikut terbantu ya. Jadi bukan hanya yang bersangkutan aja, tapi juga teman-teman semua yang ada keluhan seperti ini juga bisa terbantu. Karena memang di luar sana itu banyak sekali teman-teman yang sinusitisnya tidak bisa sembuh, tidak kunjung sembuh, sudah operasi 2-3 kali tidak kunjung sembuh, bahkan sampai dengan frustasi dengan hidupnya ya. Oke. Jadi ini ada akun dari siapa ini ya? Ini akun jualan ya. Oke, saya bacakan. Kak, maaf saya lihat video YouTube-nya, mau bertanya, boleh mengenai sinusitis dan hubungannya dengan gigi ya? Ya ini ya. Jadi sinusitis dan gigi ini sangat erat kali hubungannya, sangat dekat ya hubungannya sinusitis dan gigi. Jadi salah satu penyebab sinusitis yang jarang sekali teman-teman tahu atau jarang yang diketahui adalah gigi ya, yaitu tepatnya gigi geraham atas ya, yang berhubungan langsung dengan sinus, tepatnya itu sinus maksilaris ya. Karena juga saya juga menderita sinusitis ya, ini disebabkan oleh gigi atas yang berlubang ya. Jadi ini ya, jadi sinusitis yang disebabkan oleh gigi geraham atas ya, infeksi entah itu berlubang atau bolong gitu ya, yaitu disebut dengan sinusitis dentogen, yaitu menyerangnya di sinus maksilaris ya. Biasanya ciri-cirinya itu adalah hidungnya itu berbau ya, hidungnya itu berbau busuk ya, sama seperti yang saya alami dulu ya. Nah, untuk penyembuhannya yaitu secara umum ya, sinusitis itu hanya bisa sembuh dengan cara apa? Dengan cara irigasi nasal rutin yang benar ya. Seperti yang kita ajarkan di Safa Health, yaitu cuci hidung rutin menggunakan 500 ml larutan garam khusus ya, garam khusus cuci hidung, dan larutannya itu hangat ya. Jadi disemprotkan 2 kali ya, hidung kiri disemprotkan, hidung kanan juga disemprotkan ya, meskipun sinusitisnya atau sinusnya itu hanya di salah satu hidung ya. Kalau dulu kan saya sinus itu di hidung kiri, jadi hidung kiri itu meler terus dan berbau busuk ya, jadi berbau bangkai itu, berbau bangkai ya. Saya rutinkan terus ya irigasi nasal setiap malam, dan alhamdulillah sekarang juga sembuh. Nah, terus kemudian setelah dirasa sembuh, baru dilakukan pencabutan gigi ya. Jadi saya dulu setelah sinusitis saya sembuh, saya baru
lakukan pencabutan gigi ya. Kenapa kok tidak dilakukan pencabutan gigi dulu baru di irigasi nasal gitu ya? Jawabannya adalah karena memang secara medis itu beberapa dokter itu menganjurkan agar sinus itu harus sembuh dulu baru dilakukan pencabutan gigi ya. Kenapa? Kalau misalkan dilakukan pencabutan gigi dulu ya, ditakutkan ya nanti lendir itu turun dari lubang gusi dan rentan sekali infeksi ya. Jadi lebih baik ya memang disembuhkan dulu sinusitisnya. Jadi kalau misalkan sinusnya sudah mendingan ya baru boleh dilakukan pencabutan gigi ya, baru dilakukan konsultasi ke dokter gigi ya, ini berani tidak untuk mencabutnya itu ya, gitu ya. Jadi karena untuk menyembuhkan sinusitis itu ya tetap dengan irigasi nasal ya, akan tetapi untuk giginya ini adalah agar tidak kambuh lagi ya, dan agar tidak ada masalah lagi karena infeksi dari gigi atau nanahnya gigi ini masuk ke lubang sinus ya, sinus maksilaris ya, sehingga menyebabkan hidung itu bau ya, itu ya. Nah terus sinusitis itu pantangannya itu 3, debu, dingin, dan juga asap. Dulu ketika saya masih kontrol rutin ya, setiap bulan, setiap habis obat tuh kontrol rutin ya, dokter itu menganjurkan untuk ya melarang saya itu menyentuh 3 hal, yaitu debu, dingin, dan juga asap ya. Debu itu pokoknya kamu kalau keluar rumah itu wajib pakai masker itu ya. Debu, ya dingin ya, kalau misalkan siang hari pengen minum dingin itu jangan sekali-sekali nyentuh minum dingin meskipun kamu pengen. Dan kemudian asap ya, asap kalau misalkan ada rokok ya itu kita menghindar ya. Jadi jangan merokok dan jangan terkena asap rokok itu ya. Ini ya Kak ya, semoga bisa terjawab dan semoga juga bisa membantu ya. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.